Предсидатель покраїнскей влади Иґор Мирович визначел же нєшкайше уручованє контрактох коруна дворочней роботи тей влади, а єден з приоритетох то укладанє до обласци здравства. З реализацию тих контрактох обезпечиме найсучаснєйши ЦТ апарати, маґнетни резонанци и злєпшаме стандард у дияґностики, цо и бул єден зоз цильох покраїнскей влади на початку мандата, визначел Мирович. Вон наглашел же у цеку роботи на реконструкциї Общого шпиталю у Панчеву, на даскелїх клинїкох у рамикох Клинїчного центру Войводини и наявел же у плану и роботи на комплетним ушорйованю общих шпитальох у Суботици, Зомбору и Сримскей Митровици. Вибудов Б и Ц блока Клинїчного центру Войводини єден з найважнєйших приоритетох, а обчекує ше же концом рока, лєбо на початку шлїдуюцого, будзе подписани и контракт, визначел вон. Покраїнски секретар за здравство Зоран Ґойкович виявел же АП Войводина зоз тима средствами будзе мац здравствену систему хтора одвитує потребом пациєнтох и же то лєм початок укладаньох. За тераз до обласци здравства уложене 3,7 милиярди динари, а наявени и интензивнєйши укладаня у наиходзацих рокох през реконструкцию шицких реґионалних шпитальох, унапредзенє примарней здравственей защити и здравствених процедурох.